pini kipudam abangphu abangke ili ajat ason tame ningjeje aphrang lapen klemkle aphrang ilitum munthi peme, matha parsik peme si ilitum lam ta ningje nangji. Ahut isi inut arloso dolo, labangso arloso kaike apor tame bangphan kiputha, bangphan kaningjetha, pathorsar, hi pen hi alam kehoi, di, hoitu komane, ningpi ningso ta pachebong do ta theklo ba, anipi pen amunpi pachebong do ta theklo, kosonsi labangso arloso lam ningjelo, lam hoilo. Arnisi ke kadokave ta aning oilaplo. Adon ra puriar hem asangho atum ta aning oilap ma alangphan obuplo. Si alang obup pen amatsi arnisi alangli loving adim damjuilo. Si hadak kedo un ahutsi alangli chemathalo ne kechokche kaningje thap apotsi nephan ne puriar jirpi jirpo ta nang-o-et. Apotsi ne kaningje thap apot, kiputang apot ne kachevidroji aphan pusi klem nangji ma. Pu munthi si bidi kethek along alangli kedamji aphan decision enlo. Si hala bidi ke kapinkhat thek along damlo. Ne kaningje tang an, ne kechokche an ne, kachevidroji aphan bidi nangthan tha pusi halabangso amonit aphan arjulo. Bangso amonit munthilo, tangte nangli pini ke choklo, penap vang inut. Penap vanglo putangte, vo ejon vantu. Labangso atengsi labangso asarpimar puthot adap alangli adap aphrang alangli hem pen vo nepponsi ha lam bidi kepinkhat thek along damlo. Si hala abang, thanlo hadak lerok pen nangli kipu atengsi neli vo ta vanlo kehai. Te pini ke nangli task abangke lalo, nangli klem nangji abangke dak pen ahem damnon. Labangso avolo, avo. Labangso avo nangli dak neli hem pen nangli phupon rahi. Phupon bom dam bomnon. Nangli hem anlo pute. So avo lo thupon. Amatsi lake pini nangli klem nangji a-task lo. Nangli klem nangji asai lo. Pusi hala bidi kethan thek abang labangso asarpimar. Si laso asarpimar la vo otpon nangsi angni bidi ponbom dambom, ponbom, rikbom damsi ha methang hem chedamjuilo. Si ako puthot adap labangso arloso hula bidi kepinkhat theklong damlo. Si hula abang ta hula aphan arjulo. Kehai atumi nangli klem ateng neli klemponlo. Si pini ke kopima neli task nangthannon neli klempo pusi halabangso amonit aphan labangso asarpimar thaklo. Amatsi laso asarpimar aphan la bidi kethan thek abang pulo. Pini ke atumi nangli kehejipon avo angmi, kiphupon avo angmi ke, kerikpon kehejipon labangso avo angmi ladak pen nangli kedam, neli hem pensi kehejipon apot dak pen nangli arkokpon ra chihumpon-etnon. Lalo pini nangli task. Ha nangli hem an. Si labangso asarpimar munthilo. Atumi ne kiphu kehejipon avo angmi ke konane ne ponlapo tomon pusi ne kepangrum thekpo labangso avo angmi. Lasi halabangso amonit bidi kethan thek arjulo. Kopusi lake neli ke, avo angmi le neli kechihum thu theklang. Tomon nane pon-etpo pusi halabangso asarpimar bidi kipi thek abang aphan thanlo. Lasi labangso amonit aphi thaklo. Thik lason thakthaklo nangli keningje alam ta. Nangli keningje alam ta nangli ningje tanglo putangte labangso alam ke nangli che-withdraw un-elo. Nangli che-en un-elo. Lake ha konane ne lam ke tomon pu apot konane ne ele pu lake. Laso apotsi nangliphan ta monit atum ning nang-oisi nangli vo-et. Lasi labangso alam pen ili pini kipudam abangphu abangke ili ajat ason tame ningjeje aphrang lapen klemkle aphrang ilitum munthi peme, matha parsik peme si ilitum lam ta ningje nangji. Lasi hastro along ketok amat do, than pereng ding pipho nangso hini along keningje aphrang, di keningje aphrang matha peme tu. Means nangli ningjeje aphrang, nangli ne ningje pen monit atum aning nang-oi lagi ma, ne labangso alam peparte monit atum aning nangchehakji ma, nephan nang-uphrupji ma, lapen monit aphan ahirjuno plangrongji ma, la munthi pemesi ili lam nangji. Lasi Solomon pen ajok ilitum aphan ketok pidamlo. Lasi ilitum kedamtang ke ningje thap, thap ba ili keningje alam pen monit aphan ahirjuno lerok ba monit aphan kaheno kudam ason dopik tahai po. Lapen non ili ke chibidru un-elo. Ingbop tanglo te di, kemek un-elo. Bangso alar ke ili keklem nangji kopilo? Ili Arnam ardom nangpo. Diya chohang nangpo, Arnam ne chokchedetlo. Bang aphan ne ahirjuno pidetlo. Bang amuka aphan ne lam hoidetlo. Bang aphan sorsardetlo. Ba nepi amunpi pachebohongdetlo, nengpi ningso pachebohongdetlo, di alam ilitum akechokche. Di ilitum Arnam aphan chethan nangpo, Arnam chardom nangpo. Arnam kachardom nangji ke kopuson hastro along kipudam ateng. Di David kipudam ason thaksi, ningho aphan di nangpatondun tha Arnam. Tangnam sinang. Lo Hemphu ningho along ton abang bitha. Nehutur atum amangho along keton abang inut bitha. Di ilitum kaningje, David kepu, amethang angho along tame keton abang nangbi bitha pusi David ke Arnam aphan. Means kachere thekji aphan, di nephan ajakong nangpitha Arnam pusi David ke Arnam aphan. Lasi ilitum kroi asong atum anuttin tame ilitum nangchedam nangji. Areng lok tang tabuk di, think before you speak pusi. Di nangli ningjeje aphrang nangli munthi matha parsi tha, matha peme tha, anle nangli ningje non. Hastro tame heta ilitum kethan di, keningje aphrang matha peme. Lapen David pulo, ningho along, di ton abang inut. Si ilitum lapuson matha peme nangji. Lasi lapuson athak alam kelongverji aphan neli channel along subscribe iknon, bell icon ber iknon. Lapuson athak update longverji aphan. Lapen lapuson athak motivation alam, lapen Arnam alam kelongverji aphan nangtum neli channel share iknon. Lapen comment pen ajok neliphan nangtum ning nangpirun. Kardom.